Маршалла ду шуьга, хьомсара махкахой. Тахана вай Мусаев Сулиманца ду. Сулиман «Зорба» тохаран цӀийнан коьрта редактор ву. Де дика хила хьан, Сулиман. Да, де дика. Сулиман, вай нохчийн Ӏедал ду-кх ши стаг цхьаьнакхетча, вовшийн вовзуьйтуш. Хьо стенгара ву аьлла дуьйцур дарий ахь? Со Алзар-КӀотарара ву. Хьалха-Мартан кӀоштахь ю-кх иштта юрт. Цхьацца кхолламан, цхьацца бахьанашца готи санначул тӀаьхьа тахана ГӀой-Йист олуш юьртахь Ӏаш вехаш ву. Дешар стенгахь хилла хьан? Дешар уггар хьалха цига Алзар-КӀотарахь деша волавелла со ишколехь, юьхьанцара классашкахь. Юха цул тӀаьхьа тхан дай-наной ГӀалмакхаве махка дӀа а дахана, цхьана классехь, интернатехь цига дешна ас. Цхьана классехь юха хьавеана окху тхан дехой болчу ГӀой-Йисте дешна ас. ПхоьалгӀачу классехь дуьйна Троицк олуш ю цхьа юрт, Нохч-ГӀалгӀайчоь яра иза хьалха, тахана ГӀалгӀай махкахь ю. Нохчийн маттахь Обарг-Юрт олу цунах. ПхоьалгӀачу классехь дуьйна цигара юкъера ишкол чекхъяьккхина ас. Вуьшта университет муьлханиг хилла? 10 класс ма яьккхинехь, вай гӀалара Нохчийн пачхьалкхан университете деша веара со. Цигара филологи факультетехь дешна-кх аса. ТӀаккха нохчийн меттан хилла и я оьрсийн меттан? Оьрсийн меттан. Оьрсийн меттан хилла, хӀаъ. Иза иштта хӀунда нисделира, и Троицк боху юрт цу хенахь берриг гӀалгӀазкхий Ӏаш яра. ГӀазкхий бу-кх. Тхан классехь а я ишколехь цхьа а нохчи бер дацара, тхан йижарий боцург. Хьехархой хӀетте а бацара. Ткъа цундела нохчийн мотт Ӏамо бохург аьттехьа а дацара. Аьттехьа а дацара, дуьйцийла а дацара. ТӀаккха цу хенахь со ишколехь доьшуш волушехь хӀетте а цхьа нохчийн матте безам бара сан, гӀазкхашна юкъе Ӏаш волу дела, цаьрца йолу яхь юй, иза бахьана долуш. Царел дика буьйцур бу-кх ас. ГӀазкхийн мотт царел дика бийца лаьара суна. Йо, сайн мотт а оцу гӀазкхийн маттаца нийса бийца, дика бийца лаьара суна. Бийцина а ца Ӏаш, тхан чохь-м даим бийцина, гӀазкхашна юкъахь Ӏаш волушехь даим нохчийн мотт бийцина тхан чохь. Еша а, язъя а нохчийн маттахь шера луу дела, со тӀекхаьчча-кхаьччи, нохчийн маттахь книга аьлла тӀекхаьчча, иза оьцура ас. Юха сан оцу книгашца болу безам хууш, цунна цхьа а дуьхьало а ца еш, тхан нанас ша йоьдуш йогӀуш. ХӀинца вай заманахь-м хӀора шарахь масийтта книга арайолу нохчийн маттахь. Совет Ӏедал долчу хенахь шарахь цхьаъ, шиъ, кхоъ кхин йолуш яцара нохчийн маттахь книга. Ткъа ша йоьдуш йогӀуш тӀекхаьчча, цо оьцура нохчийн маттахь книга суна. ТӀаккха оцу нохчийн маттахь книгаш йоьшуш, хӀинца и бакъйинаш юй, правилаш, сайна ца хаахь а, теори сайн ледар елахь а, дожарш, легарш бохуш и хӀуманаш. И хӀума сайна ца хаахь а, и практика яц, иза дика хилийта, и книгаш йоьшуш, юха цхьадолу сайна цхьа тамашийна хетта я халахетта долу дешнаш тхан дега хоттий, иштта дӀаязъеш, иштта шардеш, иштта и нохчийн мотт айса сайна иштта караберзийра-кх аса. Ахь айхьа Ӏамийна? Ас айса Ӏамийна. Цундела университете нохчийн отделени ваха йиш яцара сан, суна и теори ца хаьа дела. И оьрсийн маттан филфак чекхъяьккхира вай. Иза чекхъяьккхинчул тӀаьхьа вай цу хенахь оцу Троицкера Эха-Борзе хьадаьхкинера, Асиновск олуш ю юрт. Цига хьа а даьхкина, юха иштта тӀом а баьлла, иштта кегари а хилла, иштта цхьа зама еара-кх вайн цул тӀаьхьа. ТӀаккха и нохчийн мотт безар хӀун хилла хьан? ХӀинца нохчийн мотт а хьан оьрсийн маттахь дешна доллушехь, тӀаккха нохчийн матте хьан гӀерташ хилла-кх хьо? И бахьана хӀун ду аьлла хета хьуна? Цкъа делахь, тхан чохь тхан нанас, дас, денанас даим буьйцуш берг цхьа а гӀазкхийн дош доцуш юкъахь цӀена нохчийн мотт бара чохь буьйцург. Юха со ишколехь хиларе терра, сан йижарий ишколехь хиларе терра, ишколехь буьйцуш гӀазкхийн мотт бара, дӀа араваьлча берашца ловза, цигахь гӀазкхийн мотт бара, телевизор хьалатича гӀазкхийн мотт бара, пенах, цу хенахь пенах кхочуш хиларх радиош дийнахь, буса болх беш. Цу чохь даим гӀазкхийн мотт бара. ТӀаккха иштта цхьа ойла хилира-кх сан иштта цу хенахь ванах. Аса хӀара дӀатоссехь, хӀинца цхьана шерана аса цхьа мало а йина хӀара дӀатоссехь, тӀаккха со сан нохчийн мотт гӀеллур бу-кх, кхин тӀаьхьа юха Ӏамо хала хир ду-кх суна хӀара аьлла. ХӀинца сайна хууш долу хӀума кхин а дӀа шардан лууш, книгаш суна чӀогӀа езара жима волуш дуьйна дӀа. Оцу юьртара шиъ-кхоъ библиотека яра юьртахь, оцу кхаанна дӀа а язвелла, цигара книгаш йоьшура ас дийнахь, буса. Тхан денанас дов а деш, бӀарзвелла вуьсур ву хьо. Дукха дешча. Дукха дешча. ТӀаккха хӀинца аса гӀазкхийн маттахь сайна хазахеташ йолу цхьа книга ешча, хӀара санна долу хӀума нохчийн маттахь дуй теша язйина, хӀара санна повесть, хӀара санна роман, хӀара санна дийцарш иштта нохчийн маттахь ма дика хир дара доьшуш олий. Юха оцу библиотекехь цигахь Ӏаш нохчий я гӀалгӀай ца хиларе терра, цхьа кӀеззиг цхьа нохчийн маттахь хӀума яра. Но иштта вай цӀе яхана болу, вай яздархой, говзарш яцарах цига. Цундела иштта цхьаццанхьа дӀасавахча, туьканахь леррина оцу книгаш юхкуш туькана а воьдий, берийн книга сайна караеача, цунах цхьа боккха а хуьлуш, хьан цӀа а вогӀуш, иштта. Беран кара тайниг кхаьчча санна бу. ХӀаъ, хӀаъ. Йо, иза иштта тхан йижаршна а сол кегий бара уьш, царна а Ӏамийра ас и нохчийн маттахь. Элпаш иштта. А элпан долу цхьа хӀума гӀазкхийн маттахь дӀа а язъеш, юха нохчийн маттахь дӀа а язъеш. Масала, аьрзу, тӀаккха орёл бохуш, иштта кхетийта, иштта и элпаш иштта охьа а дохкуш, царна иштта Ӏамийра ас, царна еша а Ӏамийра ас. ТӀаккха и дош юкъа делахь, и жайнаш кара кхаьчча, доккха хеташ, самукъа дуьйлуш Ӏаш дарах шу? Цунах боккха а хуларах. И хӀинца тенах тера ду аьлча, кица дало ас хьуна. Иорданехь хӀинца коммунист Ӏедал долуш, доьхчий, тӀом болу хан йолуш, Нохчийчуьра цхьа нохчийн маттахь жайна, но Иорданехь кхаьчча, хӀинца коммунист Ӏедал долуш вай цкъа Къуръан кхаьчча муха хир дара? Цхьа дӀа а лелой, лардеш, Ӏажадеш, цига иштта, хӀинца абат мела, цхьа доккха жайна дац, кхин цхьа доккха хӀума дац, кхин абат. И абат кхаьччий массара лардеш, дӀадуьллуш, лекхдуьллуш. Цу тӀехь нохчийн дошнаш. Нохчийн дош долуш дуй. И хьал хуьлура-кх тӀаккха, ахь бохучунна чӀогӀа дика кхета со. ТӀаккха и атта кара кхочуре хьуна, жайна атта кара кхочуре? Цу хенахь ас ма-аллара, вай нохч-гӀалгӀай книжный издательство олуш яра-кх хӀокху гӀалахь. Арахоьцуш шарахь нохчийн матта а, гӀазкхийн матта а, гӀалгӀайн матта а и кхо мотт бара-кх вай республикехь, пачхьалкх бу аьлла иштта кхайкхина. Оцу кхаа а маттахь йиъ-пхиъ книга яра шарахь арайолуш ерг. Но царах шиъ я кхоъ нохчийн маттахь хуьлура, нагахь шиъ хуьлура, нагахь кхоъ хуьлура. Иза цхьа идеологи боху хӀума чӀогӀа ма дарий оцу коммунистийн Ӏедале. ХӀинца санна и теманаш дуккха а схьалаца аьтту бацара-кх. Баш-башха хилийта йиш яцара. Я ца хилла-кх яздархой. Сан цу хенахь жима волчун дог итар вана, иштта хӀунда ца язйо теша, иштта хӀунда ца язйо теша кхара. Иштта ца хилла-кх, иштта церан маршо ца хилла-кх цу хенахь, тахана санна бан. Юха, иштта вай классики къаьсттина и берийн книга. Со жима хиларе терра и берийн книга караеача, цунах самукъадолура чӀогӀа. Вай берийн яздархой дуьххьара ас ешна болу Гайсултанов Омар бохуш ву-кх вай цхьа автор. ХӀинца цунна «Лаьмнашна майранаш беза», Александр Чеченский. Юха «Болат гӀала йожар» боху цхьа повесть. Иза ас ешча, суна цу хенахь цхьа доккха Ӏаламат дара иза, хӀунда аьлча цу тӀехь юьйцуш ерг цхьа генара-генара зама ю-кх цхьа. Дола герз а доцуш, чкъурашца иштта тӀемаш а беш. Цхьа лаца а лоций, нах цхьа лай бан дӀабохка иштта цхьа. И зама ю-кх цхьа генара зама. Ткъа оццул гена кхевдина-кх хӀара автор, оццул гена истори кхевдина-кх хӀара автор аьлла, цхьа сайн берийн хьекъалца иштта цхьа доккха хӀума хетара. ТӀаккха цо хӀун до хьуна аьлчи, шира зама цо сурт хӀоттош, васт хӀоттош, хьоьга ойла ета, хьо хьой сурт хӀотто гӀерташ дӀанисло-кх цигахь. ХӀаъ, хӀаъ. Иштта кхин цхьа автор вара, Саракаев Хьамзат бохуш, берийн автор. Берийн автор вацара, но берашна язйина дуккха а хӀуманаш ю-кх цуьнан. Царех самукъадолура. ТӀаьхьо уже и перестройка боху, мур болабелча. Юха Бексултанов Мусан дийцарш, уьш дуьххьара и цуьнан «ГӀар-гӀулин кӀайн мархаш» и книга ас ешча, вообще цец акъ а ваьккхина, иштта ала мегар долуш. Иштта цхьа тамашийна. ХӀунда аьлча иштта язъеш яцара цхьаммо, цхьанна авторо. Цхьа керла йозан кеп хилла-кх. Цхьа цензура хӀума а йоцуш санна, цо вай махках дахарх язйора, вай гӀиллакхаш дуьйцура, вай баккхий нах буьйцура, церан хаза амалш, ламасташ, массо а хӀума вай къоман хӀума хьала айдина, цхьаммо а ца айдинчу кепара, тӀаккха суна доккха Ӏаламат дара и цундела. И бехкам боцуш яздеш хилла-кх цо? Боцуш санна язйора-кх, цхьа бехкамаш боцуш санна язйора-кх цо. И совет Ӏедал долу зама йолуш, и перестройка яра цу хенахь бакъдерг дийцича. Иштта юха и Ахмадов Муса, иштта кхиболу авторш, со 1999-чу, 99-чу шарахь университете деша воьдучу хенахь, уже гӀеххьа нохчийн литературе хаарий, багаж эр ду-кх, гӀеххьа йолуш вара со. ХӀетте а йозан кеп, йозан теори, иза ледар яра со. И Ӏамор муха нисделла хьан тӀаккха хӀинца, хӀинца вай ма-хаъара хьо коьрта редактор ву-кх хӀинца «Зорба тохаран» цӀийнехь. ХӀинца тӀаккха и бохург ду, хьо хӀинца и хӀума Ӏамийна бохург ма ду. ХӀинца и Ӏамор муха нисделла хьан, эцу тӀе муха нисвелла хьо тӀаккха? ХӀинца хьан, масала, оцу хӀумано гӀиттош кийрахьа, и суй болуш дуй, цо хьо вууш чуьра, эц хьа вина-кх цо, эц агӀо. Муха йевзина хьуна и бакъенаш? Со 2006-чу шарахь веана оха редакци балха. Цу хенахь и «Зорба тохаран» цӀа организаци яцара. Пачхьалкх хӀутту хан ю-кх вай? ХӀаъ. Юха метта хӀутту. Юха. СтелаАт.орг а, «Вайнах» а ша-ша организаци, шай-шай редакци а йолуш, иштта организацеш яра. Оха «Вайнахехь» коьрта редактор Ахмадов Муса вара цу хенахь. ТӀаккха со иштта цу хенахь язъян волалуш вара-кх хьалха, студент волчу хенахь, вай «Комсомольское племя» бохуш газет дара цу хенахь. Цига цхьацца заметкаш, очеркаш язъеш, иштта сай, со дӀаволавеллачу хенахь, и тӀемаш а девлла, иштта юкъахь даьлла дисира-кх сан тӀом баьлла. Со оха редакци балха веанчул тӀаьхьа ас язъеш, гӀазкхийн маттахь яра ас язъеш дийцарш. Йо, оцу Ахмадов Мусас, Бексултанов Мусас бехк боккхура сох. Хьо хӀун дан вала гӀазкхийн маттахь язйина? Хьо гӀазкхийн маттахь Толстойс ца аьлларг ала вала хьо, Тургеневс ца аьлларг ала вала хьо, Бунинс ца аьлларг ала вала хьо. Хьайн мотт кхиабе, и говзар, дийцар хуьлийла, и повесть хуьлийла, и беккъа цхьа чулацамах лаьттина Ӏаш яц, цуьнан мотт а бу коьртаниг. Хьайн маттахь язъе бохуш, иштта бехкаш бохуш. Юха сайн ма-хуьллу, цара муха язйо хьожуш, юха цхьаммо нохчийн маттахь язйина хьаеанарг цаьрга хьаеача, цара иштта тӀе къоламаш хьоькхий, гӀалаташ нисдеш дӀаделлаш, юха хьа а оьций, и гӀалаташ муха нисдина цара, гӀалаташ, хӀун гӀалаташ ду дохуш, иштта цаьрга хьоьжуш, юха сайна хууш дерг цара язъечунца дустуш, иштта жим-жим хьан карабирзира-кх суна и йозан мотт а. Вуьшта хьайна хьайн гӀалат, хӀинца айхьа толлуш хӀума дина-кх. Деккъа царна тӀе а ца воьдуш, хӀора хӀуманна тӀе. Хьайн вахьа а хиъ, цара хӀун тодина, хьо мичахь галваьлла хьоьжуш. ДӀанис таллам бина-кх. Таллам а ма-дарра аьлча уггар хӀума Ӏамарна коьрта гӀирс бу-кх таллам. ГӀо доккху цо хьуна. ТӀаккха иштта Ӏамма-кх хьо, вуьшта царна тӀе а воьдуш, хаттарш деш хила хир ма ду ахь, дуй? Цара гӀо до, хӀунда аьлча, цхьа оза цара иштта, ахь цхьа нохчийн маттахь дош язйича, цара хьуна оккхуза гӀалат ду аьлла, цӀий къолам хьаькхча, я шолгӀа ахь язйечу хенахь уже иза дагадогӀу хьуна. Эццехь гӀалат дира ас, хӀинца хӀара иштта язъян еза, цара иштта нисдира, нийса кеп хьуна дагайогӀу. ТӀаккха дош юкъара даьлла, хьо церан са дууш ца Ӏара, сиха тӀевоьдуш. Цара хьуна иштта те, я муьша буьхьиг лору, ахь и схьалоций, Иза а дора, иза а дора, хийла са диъна а хир ду-кх ас церан. Хир ду, дуй? Хир ду. Хеттарш дукха дора. Иштта хьуна хатта меттан говзанча юххехь хилар доккха беркат ма дуй иза. Дера ду, иша уллехь хилча, иша болуш хилча, царех пайда эца безаш бу-кх вай. ТӀаккха хӀинца хьо цигахь болу беш 2006-чу шарахь дуьйна ву. ТӀаккха хӀинца цигахь аша арахоьцуш долу жайнех лаьцна дуьйцур дарий ахь хӀинца, аша беш болу балхах лаьцна? Ас ма-аллара, со балха «Вайнах» журнале веара иза. 1992-чу шарахь дуьйна арадолуш вай махкахь гӀазкхийн маттахь журнал ду. «Вайнах». «Вайнах». Юха, бакъдерг дийцича, 2004-чу шарахь цига коьрта редактор Ахмадов Муса хӀоьттинчул тӀаьхьа, цо Европе Ӏаш болчу нохчий, дукха нохчий ма барий вай цу хенахь дӀабаха, хӀинца а бу-кх оцу Европе Ӏаш. Кху цӀера хӀуманний, журналий, книгий сатесна хуьлура уьш. Царна иштта «Вайнах» журнал дӀахӀиттича, нохчийн мотт биц ца балийта, хӀара журнал оьрсийн маттахь, гӀазкхийн маттахь делахь а, цхьа иттех страница нохчийн маттахь йийр ю вай аьлла, цу юкъа цхьа иттех, шийттех, пхийттех страница агӀо нохчийн маттахь ю. ХӀа. ХӀинца и ламаст хӀинца а дисна оцу журналехь. Юха 2019-чу шарахь и журналаш вовшахтуьйхира вай, цхьа организаци ю хӀинца и «Зорба тохаран цӀа» аьлла. Кхин хӀун журналаш ду? «Орга» ду. «Орга» оцу вай журналех уггар шира уггар йоккха истори йолуш ала мегар ду. Вай къам Казахстанера цӀа ма-дирзинехь, 1958-чу шарахь араяьлла цуьнан хьалхара номер, «ДоттагӀалла» аьлла яра цуьнан цӀе. «ДоттагӀалла». И оргжурнал хӀинца шира хиларе терра, юкъахь дуьйцуш дерг хӀун ду цуьнан, коьрта теманаш эр ду-кх вай? Коьрта теманаш, авторийн сагатдеш дерг, вай къоман сагатдеш дерг хилийта хьовса-кх. ХӀинца авторша, хӀинца редакцин болх, хӀинца хьуна телевиденин болх ма вуй, хьуна хууш хир ду-кх иза. ХӀинца вай редакци хилча, хӀинца авторша шаьш язйина хӀуманаш хьаяхь, тӀаккха хьо поэзин жоп луш ву, байташ, со дийцарш, прозин жоп луш ву, хьенех публицистикин жоп луш ву. Ткъа шен-шен хӀинца хьаеана йолу хӀума хьа а эций, еша а еший, цунна мах хадабой, тӀетоха мегар ю, яц. Хийла, цхьа гӀийла, ледара хӀуманаш ма яхьий наха. Шайна иштта къоламца, йозанца охьадилла хиъчахьана, иза цхьа говзар ю моьтту-кх цхьаболчу нахана. Ткъа дош юкъара делахь, оргжурнал тӀехь йозандан цхьаъ хилла ца Ӏа, масех ву. Цул сова шайн и белхало хилла ца Ӏаш, арахьара могӀарера нахана шайн йозанаш юкъадаха йиш ю-кх? И массо а журнале а ю иштта. Ду дуй? Вай хьовсархошна хаийта. Массо а журнале а ду иза. ХӀинца ала дашна, хӀинца ас цхьаъ яздина-кх, цхьа зорбан къамел яздина-кх, статья. ХӀинца я цхьа исбаьхьалле болх яздина-кх ас. Шуьга а бахьийтина, шуьга арахецийта йиш ю-кх сайн? Дера ю, хьан лаахь, масанеха, я дийцар язйора, я цӀеххьана цхьа байт дагайогӀура хьуна. Я 7 шо ду-кх хьо Нохчийчохь Ӏаш вехаш. Я цхьа тидамаш дӀаязбора, хьайна кхузахь гинарг, хьо кхуза цӀа вогӀучу хенахь хьайна хин ду моьттинарг а, я хьан веача хьайна гинарг а, ну, масал ду ас далош. Я цхьа динах лаьцна цхьа болх язбора, я вай маттах лаьцна цхьа болх язбора. Иштта цхьа журнале хьаеача, цкъа ахь нохчийн маттахь язйича, оргжурнале хьаяхьар ю ахь. Хьаеача, тӀаккха цигахь оцу нохчийн маттахь проза елахь проза, публицистика елахь публицистика, цунах жоп луш волчо хьа а эцна, еша а ешна, мах а хадийна, тӀетоха мегаш елахь, тӀаккха бан безехь болх бийр бу, тӀетоха мегаш яцахь, хӀан, хӀара иштта оккхузара, оккхузара, оккхузара хӀара ледара болх бу аьлла, юхахьалур бу. Иштта оцу орга а вайнах журнале а вай цӀе яххана болу нохчий яздархой буй, Бексултанов, Ахмадов, Абдуллаев, Цуруев, Ахматукаев, кхиберш, кхиберш. Церан говзарш зорбане туху. Иштта ю цхьа дебют олуш, цхьа рубрика ю-кх, нохчийн маттахь керла цӀе олу цунах. ХӀинца цхьа язъян буьйлуш кегийрхой, я ишкол яьккхина хуьлу уьш, я студенташ хуьлу уьш, я уже гӀемет хӀоьттина саг хуьлу иза, цӀеххьана цхьа язъян цхьаъ дагадеана. Кога хӀуттуш яздархой бу-кх уьш? Бу, дӀабуьйлуш, хӀаъ. Цара язйина хӀуманаш а зорбане туху вай. Цул сов ас ма-аллара, публицистикин болх, цхьацца статьяш хуьлийла иза, я историх лаьцна язйина хуьлийла иза, я маттах лаьцна язйина хуьлийла, иштта публицистика и дакъа а доцуш. ТӀаккха хӀинца вай алалург хӀун ду, хӀинца хьовсархошна хаийта а, орг тӀехьа дийцарш хила тарло. Орг тӀехьа, вайнах тӀехьа. Вайнах тӀехьа, амма вайнах тӀехьа оьрсийн маттахь ду дуккха дерг. ТӀаккха орг тӀехьа нохчийн маттахь ду. Орг тӀехьа, вайнах тӀехьа, шинхьа тӀехьа хьуна байташ язъяло, дийцарш яздало. Хьайн яздархочун шайна хааделлерг, шайн дӀадовзийта луург яздало, шайн тидамаш, хӀуманаш яздало. ТӀаккха билггал цхьа тема хила ца Ӏа ала гӀерта-кх вай. Ца Ӏа, хӀа, хӀа. Беснаш масийтта ду-кх тӀехь долу. Иза хаза болх бу, тӀаккха кхин цхьа хьоьца деана ахьа, кхин цхьа жен дара-кх «Стела Ӏад» аьлла, цхьа беснаш долуш, цхьа хаза кечдина. И хӀун ду? Иза 1986-чу шарахь дуьххьара номер араяьлла цунна. Суна а дагадогӀу и араяьлла хан. Цунах боккха а хила а дагадогӀу суна. Ас оккхуза гӀали тӀера цхьана киоск чуьра. 98-чу шарахь. ЯлхалгӀачу. ЯлхалгӀачу шарахь. ЯлхалгӀачу. Ас дуьххьара и номер эцна а дагадогӀу суна. Цу хенахь дуьйна иштта оццул истори йолу журнал ду. Иза берийн журнал ду. Цу тӀехь вай яздархоша берашна леррина язйина кегий дийцарш я байташ хуьлу, цул сов халкъан туьйранаш хуьлу, цул сов цхьа хӀетал-металш, кицанаш. Оккхуза хьадеана, хӀара ду и «Стела Ӏад», оккхуза. И хьа кроссворд а ю. Дешний галмурзахи. ТӀаккха хӀара хаза болх бу. Цо-кх хьаьжча, дуьххьара гуш дерг «Стела Ӏад» ду, беснаш долуш. Ша тӀедиллина сурт хаза ду цунна. беран хазалур долуш ду-кх хӀара. И суртдиллархо лохуш, иза а боккха цхьа хала, уггар хала болх буй теша аьлла болх иза а бу. ХӀунда аьлча хьайна хазахеттарг харжа ца деза ахь, берийн хазахетарна дерг, церан тидам тӀегӀон берг, цхьа иштта оцу церан бӀаьргашца царна хьажа а гӀерташ, иштта харжа дезаш ду и сурт а. Алиева Зарина ю окху журналан дизайнан, чулацаман, цунна авторш лохуш, и суртдиллархо лохуш, ас ма-аллара, уггар халчох болх цхьаъ бу иза, и болх беш. ХӀинца жайнин юккъахьа мужалт тӀехьа сурт хилла ца Ӏаш, чохьа ду хи цуьнан суьрташ? ХӀаъ, ду. Берийн хиларе терра. ТӀаккха исбаьхьалча хила веза цунна художник. Вайна а дага ма догӀий, вай ма дуй массо а кегий хилла. Вай кегий долчу хенахь иштта цхьа киншка хуьлийла, я журнал хуьлийла, я мурзилка олуш дара, кхуза цӀахь цига Ӏаьрбийн махкахь хилла хир ду-кх цхьа берийн журнал. Иза карадеъча, уггар хьалха иштта хьа а луьстий, цу тӀера сурташка ма хьожарий. БӀаьрг тӀе боьду. БӀаьрла дерг и хуьлу. ТӀаккха хьайна цхьа тайна долу сурт долу, суртан юххе долу йоза уггар хьалха доьшура тӀаккха. Иштта оцу берийн тидам тӀе бахийта, тӀаккха церан тидам тӀе боьдехь, цара уггар хьалха и текст, иза йоьшур ю, иза нохчийн маттахь ю, тӀаккха цхьа пайдехь хӀума ду-кх иза, оьшуш хӀума ду-кх иза, иза суртдиллархо. Суртдиллархойн говзалла уггар оьшучарехь ю-кх оцу журнал тӀехь. ТӀаккха хӀинцалц арахоьцуш ду и, дукха хенахь дуьйна арахоьцуш ду. Наха муха тӀеоьцу и тӀаккха? И орг хуьлийла, и вайнах хуьлийла, и бераш муха тӀеоьцу? ТелӀадас, телӀад. Бакъдерг дийцича, хьалха хилларг дац хӀинца. Хьалха хилларг бохург хӀун ду ас, совет Ӏедал долчу хенахь, совет Ӏедал долчу хенахь Советский Союз уггаре дукха киншкаш йоьшуш пачхьалкх ю олуш цхьа хӀума дара-кх, самая читающая страна в мире олуш. Цу хенахь наха киншка, йоза, журнал доьшура. Ткъа хӀинца цӀа делахь, хӀинца вай зама цхьа мелла сиха зама ю-кх, массо а хьаьдди, ведди лелаш, хан кӀезиг хилар ду. А коьртаниг, оцу гаджеташ олуш цхьа дош ду-кх, телефонаш, а цара дукха нах дӀахербина маттах, йозанах, телефон чохь ешначунах тоам а беш, дукха нах бу-кх хӀинца. Иштта и кегийрхой а дукха бу. Оцу телефонаш чу бирзина, чу бирзина аьлча, корта бетташ бу, а? Чу бирзина аьлча, чу буьйшина дукха бу-кх оцу чохь. Корта бетташ. Вай Ӏалашо хӀун ю? Ма-хуьллу и тӀекхуьу чкъор-мукъане, ма-хуьллу дукха иштта хьан сехьа баха. Хьовсал окхуза, вай мотт мел хаза бу, вай мотт мел дика бу, мел кӀорге йолуш бу вай мотт. И дерриг дуьне оцу интернет чу, шайн дерриг дахар оцу интернет чу долуш Ӏаш болчу нахана вай мотт къеха хета цхьаболчарна. А бан ма баций иза шена хуучунна, дош йола, ца хуучунна кхин мотт дика хаьа, тӀаккха шайн мотт къе бу моьтту-кх цунна. ХӀаъ. Иштта и Ӏалашо ю-кх вай оцу жимчохь дуьйна, бераш долчу хенахь дуьйна уьш, цхьа жимма оцу маттана тӀеберзо. Маттана тӀеберзича, тӀаккха цара нохчийн маттахь кхин йолу литература а еша дог догӀур ду. Исбаьхьаллин литература ешча, нохчийн маттахь публицистика а еша дог догӀур ду. Цара иза нохчийн маттахь ешча, церан мотт а кӀоргера хир бу. Царна дуккха а дешнаш довзар ду. ТӀаккха хӀинца ши хаттар ду сан. Дуьххьарлерниг, хӀинца юкъармаш буй интернет. Юкъармаш тӀехь дуй хӀорш хӀинца? PDF кхидерг каракхача йиш ю уьш? Ду. Я сайташ? Тхан зорба тохаран цӀа аьлла. Ну, бакъдерг дийцича, гӀазкхийн маттахь ю оцун цӀе, издательский дом аьлла. Сайт а ю тхан, Telegram-канал а ю, ВКонтакте цу чу а ду. Иштта хӀинца аьтто баьллачара оцу социальный генашкахь а тхайн агӀонаш лахе, цу тӀе язло аьлла, и кхайкхам бара сан. Яздала деза нохчий агӀонаш. И кхайкхам бара сан юха шозлагӀа, вай цхьаьнакхетар дӀадерзочу хенахь эр ду бохуш вара со, но и къамел юкъе даьллачара. Иштта хьалха санна зорбан версешка язбала йиш ю журналашка, «Вайнах» орга, «Стела Ӏад». ХӀора баттахь хьуна дохьур долуш я схьаоьцур долуш? Кхаа баттахь цкъа арадолуш ду уьш. Номер ара массаза йолу. Почтехула а язъяла йиш ю. Окхуза вай редакци хьавеача, жимма йорах хох хир ду. Редакцехь язъяла йиш ю. Иза тхан редакци «Зорбан цӀа» язлуш волу кабинет 3-гӀачу гӀаттехь ю. Аша тхан редакцеш 8-гӀачу гӀаттехь ю. Роман элира-кх хӀинца, юкъара дош ду, юкъара. Романа дийцар санна хӀума ду-кх. Романах вай бийцам аьлча муха хир дара? Дийцар, дийцар ду. Роман цхьа кӀорга долу дела, бийцам аьлча. Бийцам бу. Бийцам. Бийцамехь, романехь. Соьга хаьттича и бийцам олехь, масала бийцам олар вай. ХӀинца шиъ-кхоъ книга араяьлча, хьайолчу бийцам. ТӀаккха уже нехан коьрта чохь дуьсур дара-кх иза тӀаккха. Бийцам аьлла. Вай тӀе эцчахьана, суна ма-дарра дийцича, цхьа а дош, муьлхха а дош бен дацара, нохчи хилчахьана. ХӀинца ахьа аьлларш дацара, тохара цхьа масалш дахкош. Ӏарбойн махкахь муха ду элира-кх ахьа, могӀарерчу наха цхьаъ олу, йозанашкахь иза хуьлу. Иза, и цхьа гӀуллакхаш яц вай хьалхара. Хьанха а кхана, цхьаболчу наха жим-жим тӀеоьцуш, жим-жим тӀеоьцуш, массара а тӀеэца ма мегара уьш. Сулейман, тӀаккха и хӀинца и эцар элира-кх вай. Шу долчохьа хӀора кхаа баттахьа шуна тӀе язвелла, хӀора кхаа баттахь шу долчу вогӀуш схьаэца йиш ю, шолгӀа агӀо муха ю бара вай? ШолгӀа оцу почте а вахана. Каталогаш хуьлу-кх. Почте? Почте. Россия ара мел йолуш йолу, шу юьртахь хаамийн гӀирсийн. Цу тӀехь ю уьш. ТӀаккха хӀинца дош юкъа да, вуьшта почтехь доцуш, хӀинца почта аьлча, хӀинца кегийчарна мухӀле цхьа башха хета мега хӀинца. ХӀинца со жима вац, суна башха хета кхин хӀума. ТӀаккха вуьшта туьканашкахь жайни туьканаш хуьлу-кх, жайна дохку туьканаш. Цигахь хуьлий уьш? ХӀинца иштта цхьацца библиотеке, иштта меттигашкахь хуьлий? Тхайра ма-хуьллу, и журналаш нахана довзийта гӀерташ, даржош. Болх-м бо оха кхуза. Хьалхарчу гӀаттехь, Зорбан цӀийнан туька ю, книгаш юхуш. Мир книга. Мир книги. Цу чу дохку оха. Жайна букс бохуш. Оцу церан белхалошца цхьа барт бу тхан, цара хьа а догӀий шайга, кхузара вайга журналаш дӀахьо. Юха соьга хаьттича, и журналаш массо а хӀора а царех цхьа башха ма дуй. Масала, и Стела Ӏад нохчийн маттахь берийн журнал цхьаъ бен дац кху дуьнен чохь. Орг бохург нохчийн маттан литературин журнал цхьаъ бен доцуш ду. Вайнах бохург Нохчийчохь арадолуш оьрсийн маттан литературин журнал цхьаъ бен доцуш ду. Соьга хаьттича тахана вай республикера массо а библиотекашкахь хила дезаш дара уьш, амма хӀинца цу тӀе кхачанза ду-кх вай. Ӏедал белхалоша цу тӀехь цхьа гӀо дича, аьтту бича, уьш кхин а дӀадаржо аьтту хир бара вай. Бакъ ду-кх. Вай мехкадас нохчийн маттана массо а гӀо деш ду, вуьшта кхиболу Ӏедал белхало эр ду-кх вай, я цхьа мелла эцу хӀуманна юккъахь верг эр ду-кх вай, жайнийн гӀуллакхашна юккъахь верг, яздархойн гӀуллакхашна юккъахь верг, шен хуьлург дича, бакъахьа хир ду-кх. Дела реза хуьлийла. ТӀаккха, Сулейман, вай хаттарш иштта чекхдевли, хаза къамел ди вай, кӀордор дац хьоьца къамел дан, хьо балхах ваьккхина валийна хаьа. ТӀаккха хьуна Дела реза хуьлийла. ТӀаккха массарна хуьлда Дела реза. ТӀехьара цхьа тӀетохам буй хьан, тӀетоха дош хир дуй хьан, хьовсархошка ала я нахана дӀадовзийта лууш? Тахана телевиденига хьовсуш кегийрхой кӀезиг хир бу аьлла хета суна. Аса дӀахезар долчаьрга, цаьрга, массаьрга а кхайкхам бийр бара. Яра нохчийн мотт, яра вай ца лелича, вай ца ларбича, вай Ӏалаш ца бича, кхин цхьана стаг арахьара чу а веана, вай маттаца бала а болуш, кхунна гӀайгӀа а йолуш, стаг вер ма ваций. Вайх иза цхьа деккъа дешнаш хилла а ца Ӏаш, цхьа боккъал долуш дерг ду аьлла хета суна, вай меттан говзанчаша массара олуш ду иза. Вай хӀорах дозуш ду, вай мотт оха дуьнен чохь буьсур бу я бац. Хьуна а масийтта маттахь книжкаш еш, хӀокху хьуна а хаьа-кх, оха дуьнен чохь дукха къаьмнаш ду, хӀаллакьхилла дӀа а ца довлуш, шайн мотт дӀабалар бахьана долуш, тахана дӀадевлла. Адамаш дисна церан тӀаьхьенаш. Амма тахана мёртвые языки олу-кх царах, делла дӀадевлла меттанаш. Лелаш дац церан меттанаш. КхидӀа цхьа историкаш, цхьа генара истори Ӏамош волчерий бен кхин бала а боцуш, дӀадевлла. Иштта цхьа 100 шо даьлча, 100 шо боху кхин гена меттан хан яц, вайна иза гур яцехь а вай. Оцу хьола тӀе вай мотт ца кхачийта. Цхьа 10 шо, 20 шо даьлча, тахана долчу хьолал ледара хьал ца хилийта маттаца. Ма-хуьллу, нохчийн маттахь йоьшуш, шаьш язъеш ерг нохчийн маттахь язъеш, ур-атталла оцу телефонехула СМС олуш йолу, иза WhatsApp чухула. хаамаш язбечу хенахь, уьш а нохчийн маттахь язбан гӀерташ, шайн доьзалшкахь нохчийн мотт буьйцуш, берашна жима доллушехь, оьрсийн моттий, ингалс моттий, немцойн моттий, уьш-м миччахь хенахь а Ӏемар бу царна, уьш ца Ӏемаш, уьш буьсур бац таханлерчу дуьненахь. И нохчийн мотт жима болуш дуьйна да ца Ӏамийча, царна иштта даггара, кӀорггера иштта хуур бац. Цундела шайна ма-хуьллу шайн доьзалшка а, шаьш а и нохчийн мотт Ӏамабахьара аша, Ӏалашбахьара аша. И весет дийр ду-кх? И весет ду-кх, вай массеран а ду аьлла хета суна. Сулейман. Сулейман, шеко яц, хьан весет чӀогӀа мехала ду, хӀунда аьлча хьуна гуш ма дай, хьо оцу декъана юккъахь ву, меттан декъана юккъахь ву-кх хьо, нах мел доьшуш ву, тӀаккха жайнаш мел доьшуш ву, нохчийн маттаца мел бала ву хаьа хьуна. Цундела хьан весет а вайна мехала ду. Хьуна Дела реза хуьлийла, Сулейман. Массарна а хуьлда Дела реза. Хьомсара махкахой, вай тахана Мусаев Сулейманца дара. Шуна Дела реза хуьлийла хьовсарна, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла. Ӏадика йойла.